Pamiarsa, kawéntenan klaster keluarga kantun ngrauhin pangoweh kasus COVID-19 ring Bali. Punika mawinan pamargin protokol kesehatan mangda katincapang malih. Silih tunggilnyané antuk ngresikang angga sakadi masiram, sasampun wusan makarya wiadin malelungan, sadurung mapagubugan sareng angga keluarga sané tiosan. Ketua Tim Penggerak PKK Kota Denpasar, Ida Ayu Seali Dharma Wijaya Mantra maosang, pamargin protokol kesehatan ring wewidangan kulawarga dahat kabuatang antuk naas tren panglalah COVID-19 ring klaster kulawarga. Krama kaaptiang antuk mreresikin angga sasampun wusan makarya wiadin rauh saking malelungan sadurung mapagubugan sareng angga kulawarga sané tiosan. Parindikan inucap kabuatang pisan, utamannyané tatkala madué angga kulawarga sané lingsir, wiadin alit sané dangan pisan keni panglalah COVID-19. Protokol kesehatan di dalam keluarga itu juga sangat penting ya, karena seperti kita ketahui bahwa tren penularan COVID-19 saat ini itu ada tren penyebaran melalui klaster keluarga. Apalagi kita ketahui di dalam keluarga itu ada kelompok-kelompok rentan, itu seperti lansia dan juga balita, itu sangat rentan. Jadi kami menghimbau kepada orang tua, ayah, ibu, atau siapa pun yang melakukan aktivitas di luar atau bekerja di luar rumah, itu hal yang sangat diperhatikan adalah ketika mereka baru datang dari bekerja, sebelum kita mulai berinteraksi dengan keluarga lainnya, saya harapkan orang tua atau siapa pun yang bekerja di luar rumah itu mulai membersihkan diri mereka dulu. Kemudian setelah berasa bersih seperti mandi, cuci tangan, bersih-bersih lah ya. Kemudian baru melakukan interaksi dengan keluarganya mereka. Karena sekarang cenderung ya, penyebaran sekarang ini ada kecenderungan penyebaran melalui klaster keluarga. Tios punika yéning wénten angga kulawarga sané sungkan, ipun patut nganggén masker. Klaster kulawarga patut kadadosang uratian samian angga. Yéning adiri sampun keni ring kulawarga tur protokol kesehatan nénten kamargiang becik, janten samian angga kulawarga dangan keni panglalah COVID-19. Juliana, Bali TV.